Вот идет тут два часа, дом. Tulevad veel. Tulevad, jah. Kõige ennast seda lõunali täitsa, kui tulevad. No ja lõken kaavad, me nii palju suitsus nii, et saad. Kuum. Ei, aga kui me olime seal, siis kui ta võrku mängis, oli hästi palju mängis. Oli, jah. Ei, jah. Me hüppasin kargimine. No. Rida, vaata kui ilus tuli teile. Meil ei ole sellist suitsu kama, meil ei ole mingit kiirde. Alguses veits oli. Jah. Sõnad jäid peal lugemata. Süüti, süüti, lõke! See läks nii samad. Pitu! Pit. Mis arvan? Я не видела. Маша стоит, правда, вон, посмотрите.